Amiguitas de YouTube, yo soy Bella Torres. Hoy estamos en un nuevo vídeo. Hoy vamos a jugar con mis slime. No he hecho vídeos porque tengo bimestrales, tengo tareas, tengo evaluaciones, tengo de todo. Por saber de todo. Miren el slime. Como ven, si escucha mucho ruido, estoy viendo televisión. Ahorita lo van a ver, miren, y porque está haciendo la comida. Ok, vamos a entrar a la puerta para que nos escuche. Ya paró el ruido, ya vamos a abrir la puerta. Vamos a ver, mire, eso pega. Mire, se pega. No, pero mire. ¿Quién eres tú? ¿Para qué pregunté? Huele riquísimo, huele como a chicle. No me hago caso, amigos. ¡Salten así! ¡No podemos rendirnos! ¡Axes! ¡Síganme! Oigan, yo no tengo manos. Sí, pues, quédate ahí y pretende que eres un tronco de árbol o algo. Sí, está bien, ya sé. ¡Allá voy, Coax! Es como un color verde o azulito claro. Creo que si llegamos para los 50, vamos a rifar uno. Pero que es como un gris, sí. Como le voy diciendo, no he podido hacer absolutamente ni uno. Es que ni un vídeo que tengo bimestrales. Ya el jueves salgo y voy a hacer muchos vídeos. ¡Mira! ¿De qué te estás riendo? ¡De mí! ¿Qué pasó? ¿Qué juego tan aburrido? No me gustó. ¡Qué raro! ¡Cuidado! Miren. Listo, esos son mis dos slimes. Si tengo por ahí unos 10, los voy a mezclar. En los próximos vídeos voy a hacer. Voy a sacar mis otros, espérenme aquí. ¿Listo? Estos son de agua. Miren. Ya creo que se dañaron. Ah, no,
Vean, chiquitos. Vamos a sacar. No voy a sacarlo todo porque tengo que hacerlo. Si no es que se estira. Ese es como que suena, pero si tú los nunca, por favor, nunca en la vida péguenlo en la sábana. Nunca lo dejen en la sábana así, porque si no se pega. A mí me pegó, yo por boba lo dejé. Es que lo dejé que se pegara así. Es que se pegó y no sé qué hice. Hasta ahí la sábana se limpió, se lavó y quedó linda como es. Vamos a mostrar el otro, pero primero vamos a guardar esto. Bien, escuchen. Bueno, creo que los sábados y los domingos voy a tener con mi papá. Vamos a hacer, mi papá, yo, los sábados y los domingos, toda mi familia. Vamos a hacer un vídeo, creo. Quiero que vean también los sábados y los domingos. Vamos a hacer vídeos de familia. Porque ya estamos en vacaciones. Este va acá en esta caja. A guardarlo bien. Vamos a guardar, vamos a sacar este de la caja. Otra vez se pegó así. Aquí se dañó, ¿no? Todavía sigue intacto. Mañana tengo clase. Escríbanme de qué quieren hacer los vídeos. Y den siempre a mis vídeos una manita arriba, o si no, una manita abajo. Así o así. O suscríbete abajito. Y arribita en los próximos vídeos vas a encontrar cómo hacer slime, cómo hacer casas de Barbies, cómo hacer. Como ya vamos a sacarlo. A ver. Se mora esto. Miren, usted lo ve, es como el otro, pero este es azul. No quiso jalar porque se mora y no vamos a hacer todo un vídeo. Después, en el próximo vídeo le voy a mostrar toditico. Ya, primero le voy a mostrar en uno le voy a mostrar todas mis Barbies. Y en el otro le voy a mostrar todos mis unicornios y todas. O si no, en un día muestro todo y va a ser algo grande. Vamos a sacar el otro cobra, mire. Querido Stan, tomé esto para construir un traje de planetario para tú. Lo siento, dime. Wow, no hagamos esta fila. Hay un anciano adelante. Sí, es probable que pague con centavos o medallas de guerra. Hey, para su información iba a robar parte de esto. ¡Seguridad! ¡Ah, bomba de humo! ¿No es en serio? Duro comienzo de día, pero todo valdrá la pena cuando repare ese bombo. Y terminamos. Creí que no había focos. Oh, así era. Por eso inventé el mío. Durará unos 1000 años y la luz que emite te deja la piel más suave. Jamás sentí tanta suavidad. ¿Y tú a dónde fuiste? Bueno, televisor, al menos tú me vas.